Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qarulil Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa auladihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi jamil malaikatil mukarramin karim awliya illahi ta'ala aina makanu masyarakat sultanil awliya Sayyidina Syekh Habib Abdullah Syekh Al-Qasim Syekh Bahauddin Musyatan Ajari Syamsuddin Nabi Abdullah Syekh Muhammad Al-Fatihah. Surah Al-Yatin. Fafahamnaha Sulaimana wa kulan atana sakharna ma'akum tarjakan salam. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabbana Samhar Karimna Bujadahi wa Samatul Sayyidina wa Maulana Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Wa qala lan dawuh Sab'atul Maliki ibni Sab'atul Maliki ibnu Atabah Abdul Malik bin Atab Al-Laisi dawe ro'aitu wa sapa ingsun Amira bana Abdi Qaisin ing Amir bin Abdi Qais bin Naumi ing dalem turu Fakuntu mengko ngucap sapa ingsun ayyal a'mali ing endi-endine pira-pira amal wajata nemu sapa sira afdhola ingkang luwih utama. Abdul Malik bin Atab Al-Laisi bermimpi ketemu dan Amir bin Abdi Qais, bertanya apa amal yang menurut Anda itu lebih utama. Kala ngucap sapa Amir bin Abdi Qais, ma yaiku barang uridu kang ngarepake sapa ingsun bi kelawan ma wajib Allahi ing zati Allah azza wa jalla. Amal yang paling utama menurut Amir bin Abdi Qais, setiap aku menginginkan sesuatu aku dasari dengan mencari ridho Allah. Wa qala dawu sapa Yazid bin Haruna, Yazid bin Harun, roa itu weruh sapa ingsun Abul Ngalai ing Abu Ala Ayub babana miskinin yaiku Ayub bin Miskin fil manami ing dalem turu. Balkul tu mongko matur utawa ngucap sapa ingsun mau ta apa iku faala agawi bikang lawan sira sapa Rabbuka pangeran sira. Apa yang dilakukan oleh Tuhan wahai Abu Ala? Kala dawuh sapa Abu Ala, Ghufara ngapura sapa Rabb ti maring ingsun. Aku diampuni oleh Tuhan.
Kultu mengucap sapa ingsun, bimadza kelawan apa suwiji-wiji, sebab apa kamu diampuni Tuhan? Kala dawuh sapa Abu Ala, bisaumi sebab puasa wa sholati lan sholat. Jadi saya diampuni oleh Allah sebab sholat dan puasa. Ini menunjukkan bahwa setiap orang itu mempunyai amalan masing-masing. Lana amaluna walakum amalukum. Ada yang diampuni oleh Allah sebab setiap apa yang dikerjakan diniati cari ridho itu. Ada yang berkata aku diampuni Allah sebab puasa dan sholat. Jadi setiap orang itu mempunyai kecocokan mutabiqah antara jasmani dan ruhani. Belum tentu kita ini diampuni oleh Allah sebab sholat atau puasa kita atau zakat kita. Belum tentu. Mungkin diantara kita yang ada, tapi kan enggak belum tentu semuanya sebab sholatnya atau sebab puasanya. Kadang-kadang mungkin saja diampuni dosanya sebab goronya. Kadang-kadang kadang-kadang sebab goroni diampuni. Nah, setiap orang itu mempunyai lana maluna itu tadi, mutabiqah, kecocokan antara ruh dan jasmaninya itu sama. Ada sebab zikirnya. Jadi dari kisah-kisah itu kan satu persatu itu kan beda jawaban. Terus kita gimana? Pokoknya dilakoni ngono wae. Amalan-amalan sholih itu dikerjakan saja. Kita nggak tahu nanti mana yang akan menjadi sabab kita diselamatkan oleh Allah. Kadang-kadang dengan hal yang sepele itu menjadi sebab maghfirah Allah turun pada kita. Bahkan yang kita anggap hal-hal yang besar ternyata bukan. Kemudian kultu ngucap sapa ingsun, ara'aita apa ta weruh sapa sira Mansur bin Zadan ing Mansur bin Zadan. Lho sampean melihat Mansur bin Zadan enggak? Kola ngucap sapa Abu Anak, haihata adoh banget zaka utawi mengkono-mengkono Mansur iku naro ningali sapa ingsun qasrahu ing panggonane Mansur bin Baitin saking panggonan kang adoh. Kalau Mansur bin Zadan, aku melihat tempat dia itu dari kejauhan, jadi nggak tahu persis. Jadi di alam ruh itu sudah ada tempat-tempatnya sesuai amalannya masing-masing. Ini percakapan orang yang masih hidup dengan orang yang sudah mati di alam barzah. Karena secara umum ini yang disampaikan secara umum itu lewat mimpi. Wa qala lan dawuh sapa Yazid bin Nu'amah, Yazid bin Nu'amah. Halakat rusak. To mati, halakat mati sapa jariyatun wadon anom fitaunil jarifi ing dalem pagebluke ana tanah jarif. Musim pagebluk kalau corona, kalau sekarang ada seorang perempuan muda, gadis muda itu meninggal karena pagebluk di tanah jarif. Falakiyahu mongko ketemu falakiha mongko ketemu ing jariyah sapa abuha bapake jariyah ba'da mautiha ing dalem sause matine jariyah. Nah, setelah perempuan itu meninggal itu ketemu dengan bapaknya.
Artinya bapak ini masih di dunia, masih hidup di dunia. Maqala mongkong dawuh sapa abuha laha maring jariyah, ya bunayata, ya anak wadon ingsun, akhbirini awal kabar sira wadon ing ingsun nganil akhirati saking akhirat. Wahai anakku, kasih kabar ke bapak tentang akhirat. Qolat matur sapa jariyah, ya abatihi bapak ingsun, ya abatihi bapak ingsun, qadimna ngadepi sapa ingsun ngala amrin ing ngatangsi perkara azimin kang agung. Saja ini menghadapi urusan atau perkara yang agung, yang luar biasa. Nak lamu weruh sapa ingsun wala nak malu lan ora bisa ngamal sapa ingsun. Wa tak maluna lan padha weruh sapa sira kabeh tapi wala tak lamuna sik wa tak maluna lan padha ngamal sapa sira kabeh wala tak lamuna lan ora weruh sapa sira kabeh. Jadi kula niki Pak, wahai bapak saya, sekarang ini saya itu mengetahui segalanya, tapi sudah nggak bisa berbuat karena saya sudah di barzah. Tapi kalian semua masih bisa berbuat, tapi tidak mengetahuinya. Lho apa iku nduk? Wallahi demi Allah. Wallahi demi Allah la tasbihatun yakti utawi tasbih siji, maca tasbih siji, au tasbihatani utawa tasbih loro, au rakaatun utawa sak rakaat, au rakaatani utawa rong rakaat. Bi sahifati amali ing dalem buku catetane ngamal ingsun iku ahabbu luweh demenake ilaya maring ingsun minat dunya tinimbang saking dunya wa malan barang-barang fiha kang tetep ing dalem dunya. Di sini Pak, bacaan tasbih sekali saja bacaan tasbih atau dua kali atau satu rakaat atau dua rakaat di catatan amal itu lebih aku cintai, lebih seneng aku daripada dunia seisinya. Ngoten niku. Wong sadare nanti kalau sudah mati. Seolah-olah dunia itu segala-gala hal, sesuatu yang wah, sesuatu yang besar, sesuatu yang agung. Tapi nanti kalau sudah meninggal di alam barzah, pengakuan orang-orang di sana itu kayak gitu. Sesuai dengan surat At-Takatsur itu, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalian itu dilalaikan oleh dunia seisinya. Sampai kapan? Hatta zurtum, sehingga ziarah sira kabeh al maqabir ing pira-pira kuburan, sehingga kamu masuk dalam kuburan baru sadar kalau dunia seisinya itu adalah laghun walaibun, mainan belaka dan hanya untuk anggur-angguran saja. Seperti anak kecil itu dibeliin kereta ada baterainya itu, itu dianggap beneran kereta beneran itu. Bagi anak kecil itu namanya mainan. Dunia ini ya laghun walaibun, mainan saja sebenarnya. Yang sesungguhnya itu bukan. Tapi kita ya terbuai oleh dunia seisinya. Lewat apa? Ya mungkin lewat pernikahan kita. Nggih, lewat pernikahan kita. Kita ini kalau sudah nikah punya istri, mau nggak mau istri itu pasti harga nyambut gawe emeng kurang sidik ngomel, nggak pas sidik ngomel, nuntut ini nuntut itu, minta ini minta itu lah. Tanpa kita sadari, sedikit demi sedikit kita digiring untuk mencintai dunia.
padahal itu hanya permainan saja sebenarnya. Banyak ayat yang mengatakan kehidupan dunia ini laibun walahun, permainan saja sebenarnya. Kadang-kadang lewat anak itu jenis apa namanya, innamal amwalu wal banin. Jadi itu yang ujian. Lewat anak minta ini, minta itu, minta ini, minta itu. Tanpa kita sadari, kita akan dikirim ke sana. Ya ngoten niku. Nah, iki pengakuan itu ya pokoknya satu bacaan tasbih atau dua, satu rakaat atau dua rakaat itu lebih aku senengi di sini di catatan ngamal daripada dunia seisinya. Ya bagi siapapun yang nggak percaya ini ya tidak masalah, itu pun nanti akan kita alami sendiri kalau kita sudah mati. Nggih. Lah mana surat At-Takasur itu kalau saya itu bisa bermakna dua, artinya itu bermakna seram zahir dan batin. Alhaqumut takasur, alhaqum nglalekake ing sira kabeh takasur, akeh-akehan bondo, akeh-akehan harta, banyak-banyak harta. Pokoknya intinya dunia seisinya itu melalaikan diri kalian. Hatta zurtum, saya nggo ziarah sapa sira kabeh al maqabir ing pira-pira kuburan. Ini kalau dimaknani menurut saya kalau dimaknani secara zahirnya ya untuk apa? Mengerim atau untuk mengobati, mengurangi gencarnya tipuan dunia, kesenangan dunia, biar nggak terlupakan, terbuai oleh dunia. Kamu kapan akan ingat itu semua kalau dunia itu membuai dirimu? Hatta zurtumul maqabir, sering-seringlah berziarah kubur. Orang itu kalau sering ziarah kubur akan terobati. Ternyata wong mati iki arep koyo ngene iki. Apa yang kita kumpulkan di dunia ini kalau kita salah meletakkannya, yuhabaan mangsura, seperti debu yang dibawa angin, nggak ada artinya. Kalau salah jalan nanti akan dibuat rebutan oleh orang-orang yang masih di dunia. Orang mati guys kayak gini ini. Terus yang kedua, mengapa kita kok dianjurkan sering-sering ziarah ke makam-makam aulia? Di Wali Songo, kalau di Batam ya Sunan Tuluh, Maulana Qurtubi dan yang lain sebagainya. Itu kita di situ la ibrotan li ulil albab. Di situ aja pelajaran bagi orang-orang yang akalnya itu sempurna, jernih. Lah iya. Lah orang yang beliau itu sudah meninggal berapa ratus tahun. Orang meninggal kok masih bisa menghidupi orang yang masih hidup. Coba contoh dulu, berapa orang yang terbantu kehidupannya adanya makam di Tulung, pompongnya, macam-macam, toko materialnya, sembarang, apa wae. Ya Allah, busnya dan lain sebagainya. Contoh satu saja, seperti di Sunan Ampel, berapa ratus bahkan ribuan orang yang terbantu ekonominya, kehidupannya dengan adanya makom aulia di situ. Yang jualan saja di sekitar situ, yang jualan saja ribuan, belum parkirnya, belum macam-macam. Loh, kira-kira mempunyai karomah seperti apa amalan beliau ketika masih di dunia? Kan ngono ta? Padahal makomnya ya hanya gitu saja, tidak membawa apa-apa.
ibarat gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belangnya. Ide mati meninggalkan apa? Utang. Lah itu benar, beliau termasuk Raden Ali rahmatullah, itu benar. Beliau ini orang kaya raya beliau itu. Buktinya sekarang berapa ribu orang yang mengalir rezeki di situ. Orang kaya beliau. Hartanya ditinggalkan di dunia. Mulai ziarah tekan Mbah Ali rahmatullah. Nopo amalane kan ngono ta. Amalane Kanjeng Sunan Ampel itu adalah ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Itu amalane beliau. Ngoten kudu ngerti. Jadi kalau ziarah teng mriku amalan niku tak wae ngerti jenengan. Paling tak tekon dhewe paling ora ro, guys. Jadi kula kalau ziarah Kanjeng Sunan Ampel ya hanya itu yang saya baca. Tanya Gus Rory itu. Di situ saja yang dibaca. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Itu aja. Kalau ke Kanjeng Sunan Kalijaga, Kadilangun Demak, amalannya apa? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Itu lho mulai lek kiai ini ziarah iki melu kan ngerti. Jeneng omah wae. Barokah Pak Yai, barokah ketinggal nang Jawa. Penak men gak njaluk barokah. Nggih. Jadi ngoten niku. Jadi bagi orang yang tahu itu dunia ini mainan. Saya enggak percaya kemegahan dunia, kemewahan dunia, dan apapun kecantikan pesona dunia itu akan hilang dengan sekejap. Saya enggak percaya, coba pejamkan mata nih jenengan, wis ndak ketara maneh indah dunia itu. Merem aja, wis hilang san. Umpane kaya Nagoya kewindah kaya kono rame, lek awak mlorok matane, coba lek merem, enggak kelihatan rame. Kalau mata hati kita itu kita pejamkan dari urusan dunia, dunia itu enggak ada. Nggih. Enggak percaya deh, merem ya enggak kelihatan. Nggih. Jadi keindahan dunia itu enggak akan hilang begitu saja dengan cepat. Contoh ketika kita memejamkan mata, sudah enggak kelihatan keindahan dunia itu. Cari ini Roma Irama ya, keindahan dunia. Oh, mar'atus sholihah, sifat kepribadian itulah yang perhiasan sesungguhnya. Lek kecantikan wanita itu hilang sekejap, lek merem enggak ketara iki cantik apa enggak kelihatan. Lek matane merem nggih. Mula lek duwe bojo ki rada enggak pati ayune akeh mereme ae. Enggak kelihatan iki cantik apa enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Waqalan dawu sapa Kasir bin Marrah, Roa itu baru sapa ingsun fimanami ing dalem tingkah turu ingsun. Kaani kaya temen sedune ingsun iku dakhaltu mlebu sapa ingsun darajatan ing derajat mulyaa kang luhur fil jannati ing dalem surga. Paja'al tu mengko ndadekake sapa ingsun iku atufu sik. Paja'al tu mengko tumandang
Ja'ala bimakna syara'a. Fajal tu mongko tumandang sapa ingsun. Jadi kalau ja'ala itu bimakna syara'a itu mempunyai khobar. Karena syara'a itu bimakna kana, sedulure kana. Fajal tu mongko tumandang sapa ingsun iku atufu mubeng sapa ingsun utawa tawaf. Iku atufu tawaf utawa mubeng sapa ingsun biya kelawan jannah. Jadi saya itu mimpi seolah-olah aku ini masuk ke derajat yang tinggi di situ, melihat di dalam surga. Lalu aku ya keliling mengelilingi surga. Wa ta'ajabu lan gumun utawa gawok sapa ingsun minha saking jannah. Heran, indahnya kayak gini. Fa idzan mongko nalikane atufu. Idzan ini kalau ilmu nahwu namanya idzan fujaiyah, ujug-ujug. Jadi idzan fujaiyah. Fa idzan mongko nalikane atufu ana utahe ingsun iku binisain ketemu kelawan pira-pira wong wadon. Min nisail masjidi saking pira-pira wong wadone masjid. Finahiyatin dalam arah-arah minha saking jannah. Lah di situ kok banyak perempuan keluar dari masjid. Masjid di sana, di sebelah sana. Loh, di surga itu ada masjid. Ada. Nggih. Di masjid nyatane ono ki. Nggih. Akhirnya pada habtu mongko budalan sapa ingsun. Akhirnya saya datangi perempuan itu. Kata salam tu saya uluk salam sapa ingsun alaihinna ing atase nisa. Nah, segede aku uluk salam, assalamualaikum. Semakul tu mongko nuli ngucap sapa ingsun, bima sebab opo? Balagtunna tumeka sapa sira wadon, tumeka sapa sira kabeh wadon hadidarul jata ing iki derajat. Mbak ini kok sampai di sini, kok di dalam surga tingkatannya tinggi di lantai atas. Sebab apa? Amalannya apa? Kok jenengan sampai di tingkatan yang tinggi seperti ini? Kulna ngucap sapa nisa bisa jadatin lawan pira-pira sujud wa takbiratin lan pira-pira takbir. Nah, kami sampai di sini sebab sering sujud dan sering takbir, artinya selalu memperbanyak sholat. Ini kalau perempuan ini sababiyai mendapatkan derajat tinggi di sisi Allah sebab memperbanyak sholat. Tiap orang itu beda-beda. Lo tekono gitu, dipilih sing cocok sing endi ngono. Ya Allah. Dia belum tentu, kadang-kadang dengan hal yang sepele yang kadang-kadang kita itu enggak begitu ngerespon, tapi justru itu yang akan membawa keselamatan kita. Sampai jeng Nabi kita pokoknya seseorang yang nyingkir atau mengambil duri di jalan karena dia takut nanti kena orang kalau lewat sini, duri itu diambil, itu dinilai sedekah oleh jeng Nabi. Ngambil duri di jalan umum karena ini jalan umum, takutnya ini nanti kena orang, duri diambil, itu sudah sedekah. Mungkin kadang hal sepele kayak gini malah justru yang mentes kalau wong Jawa. Nggih. Ya mungkin sedekah kita yang besar-besar iki krono akeh werengi. Dadi perasaan wujud tapi bukan. Ibarat jagung itu tongkolnya jagung besar-besar setelah dikupas kulitnya bukan. Bugang iki. Ya arang-arang iki jenenge bugang iki ibaratnya kita itu ompong.
bukan, tidak ada isinya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sapa muzahimun, qala dawuh wa qala dawuh sapa muzahimun muzahim maula Umar ibni Abdul Aziz kang dadi pamerdikane Umar bin Abdul Aziz ngan Fatimata saking Fatimah binti Abdul Maliki kang dadi anak Abdul Malik imroati Umaro ibni Abdul Aziz ya kang dadi bojone Umar bin Abdul Aziz. Jadi kolat dawuh sapa Fatimah niku istrine Umar bin Abdul Aziz. Tadi putrine Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ini masih keturunan Sayyidina Umar Al-Faruq. Beliau tegas. Qala dawuh sapa Fatimah intabaha nglilir sapa Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz. Ini ceritanya istrinya. Umar bin Abdul Aziz ini terbangun nglilir lailatan ing dalem suwijining wengi. Jadi bangun nglilir, terbangun dari tidur suatu malam. Maqala mengko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz. Dawuh ngene laqad ra'aitu yakti teman-teman weruh sapa ingsun ru'yan. Utawa laqad ra'aitu yakti teman-teman mimpi sapa ingsun ru'yan kelawan mimpi mukjibatan kang gumunake. Umar bin Abdul Aziz cerita kepada istrinya kalau dirinya itu mimpi yang menggumunke. Heran tenan, ajaib. Kulat matur sapa Fatimah, fakultu mongko matur sapa ingsun. Ja'al tundadekake sapa ingsun bida'aka ing tebusan panjenengan. Fa akhbirni mongko kula aturi, nyeritani sira ing ingsun utawa lek maknane ngene. Fa akhbirni mongko nyeritanono sira ing ingsun biya kelawan lukuyan. Dadi istri niki ja'al tu bida'aka artine ngene. Ngapunten tuan, nyuwun ngapunten suamiku, ngapunten mbok iya panjenengan paring kabar dhateng kula niku mimpine napa, mimpi napa. Fakir niki apa kola mengko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz makuntu ora ana sapa ingsun makuntu ora ana sapa ingsun niku la akhbiruki yakti ora yakti nyeritani sapa ingsun ing sira wadon biya kelam ru'yan hatta asbiha sehingga manjing esuk sapa ingsun wahai istriku aku tidak akan menceritakan mimpiku kepada dirimu kecuali sampai besok pagi. Ini saiki turu maneh ngene Pak. Saya enggak akan menceritakan mimpi ini kepadamu sehingga besok pagi. Palamat tola'a monggo semangsane katon opal fajar sidik mulai kelihatan kharaja monggo metu sapa Umar bin Abdul Aziz dia keluar fasola monggo salat sapa Umar salat subuh. Setelah habis salat subuh summa ada monggo nuli bali sapa Umar bin Abdul Aziz ila majlisih maring nggon lungguhe Umar bin Abdul Aziz. Habis sholat subuh masuk lagi ke ruangan atau kamar, kebiasaan beliau itu duduk-duduk di situ. Akhirnya kolat ngucap sapa Fatimah istrine ngucap nih bahutanim tu jarah sapa ingsun kholwatau ing nggon persepeni Umar bin Abdul Aziz. Akhirnya aku sebagai istri aku moro wis saya cari di tempat biasanya beliau itu menyendiri. Akhirnya fakultum mongko matur sapa ingsun ketemu. Akhirnya aku matur kepada suamiku Umar bin Abdul Aziz, akhbirni
Nyritanono sira ing ingsun biruhnya kelawan impen alatikan ro'aita kang weruh utawa ro'aita kang mimpi sapa tuan wahai suamiku, tolong kabarkan ceritakan mimpi jenengan. Kala dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz, ro'aitu weruh sapa ingsun, ro'aitu mimpi sapa ingsun. Ro'aitu ngimpi sapa ingsun, aku ngimpi ngene lho, diajeng kaani kaya temestune ingsun iku rufitu. Iku rufitu dan junjung sapa ingsun ila ardin maring bumi khabloroa kang ijo wasiatin kang jembar. Perasaan saya aku ki diangkat di bumi yang warnanya hijau royo, jadi hijau royo, wes pokoknya subur makmur nggak hijau royo, hijau semua hijau, luas. Ka'annaha kaya temen setune ardin, iku bisatun lemek, akhdara kang hijau seperti sajadah bumi itu, semua hijau semua, wes terhampar hijau semua. Lapangan seolah-olah kayak lemek kayak satu karpet kayak luas. Wa idzan lan nalikane rufitu fiha iku tetep ing dalem ardin qasrun utawi omah panggung abiyatu kang putih. Lah ketika di situ ternyata di situ ada bangunan rumah apa jenenge, rumah pendopo warnanya putih. Ka'annahu kaya temen setune ka'annahu kaya temen setune qasrun iku alfiddatu perak. Tadi perasaan itu ada pendopo berbahan perak, warnanya silver perak itu. Wa idzan lan nalikane fiha qasrun abyad. Lah setelah itu kharijun utawi wong kang metu iku qad kharaja teman-teman metu sapa kharij min zalikal qasri saking mengkono-mengkono pendopo. Lah itu ada orang yang keluar dari dalam pendopo itu. Ya, sekarang pendopo bupati, ada omah-omah kayak gitu loh, mapang. Oke, rumah kebesaran lah. Jadi apa jenenge pendopo agung, pendopo bupati, atau istana merdeka, jadi rumah-rumah kebesaran. Di situ ada orang keluar. Fahatifa mongko nyuwara sapa kharij. Fahatifa mongko nyuwara sapa kharij, orang yang keluar itu berbicara bi ala sautihi kelawan luhur-luhure suarane kharij. Keras suarane, buanter. Suarane keras. Tapi bukan suarane tua lho gini. Itu suarane keras. Ya kulo ngucap sapa kharij, ngucapi ngene, aina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Aina iku ana ngendi Muhammadun utawi Muhammad ibnu Abdullah kang dadi putrane Abdillah ibnu Abdul Muttalib kang dadi putrane Abdul Muttalib. Loh, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib di mana? Jadi jeneng Nabi Muhammad putrane Sayyid Abdullah putrane Sayyid Abdul Muttalib. Aina iku ana ngendi Rasulullah utawi Rasulullah mana? Di mana? Akhirnya id akbala tumuli madhep sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta dakhala sehingga manjing to mlebu sapa Rasul
Dalikal qasra ing mengkono-mengkono pendopo. Akhirnya Jeng Nabi madem masuk Jeng Nabi. Panggil loh. Rasulullah mana? Ada pengumuman dari dalam keluar woro-woro. Rasulullah di mana? Oh ini masuk. Kola dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz, ini masih dalam mimpinya. Jadi menceritakan mimpinya. Summa inna akhara mongko nuli temen setune wong kang weneh iku kharaja metu sapa akhir min dalikal qasra min dalikal qasri saking mengkono-mengkono pendopo atau omah panggung. Nah, setelah itu ada lagi orang yang keluar. Panada mongko undang-undang sapa akhir. Panada mongko undang-undang sapa akhir. Aina iku ana ngendi Abu Bakrin Abu Bakrin utai Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar Siddiq mana? Orang yang kedua Abu Bakar Siddiq mana? Aina iku ana ngendi Abi Kuhafata utawi Abu Kuhafa. Tadi Abu Bakar itu namanya Abu Kuhafah. Abu Bakar di mana? Akhirnya akbala tumuli idan nalikane panada akbala madhep sapa Abu Bakrin Abu Bakar hatta dakhala sehingga masuk atau mlebu sapa Abu Bakar dalikal qasra ing mengkono-mengkono omah panggung. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar masuk. Summa kharaja mengkono metu sapa akhir wong meneh. Kemudian ada orang ketiga keluar lagi dari rumah tadi. Panada mongko undang-undang sapa akhir aina iku ana ngendi Umar bin Khattabi Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mana? Dicari. Refaq balo mongko madhep sapa Umar Sayyidina Umar hatta dakhala sehingga mlebu sapa Umar dalikal qasra mengkono-mengkono omah panggung. Akhirnya summa kharaja mengkono metu sapa akhir wong meneh. Orang yang keempat keluar lagi. Panada mongko undang-undang sapa akhir. Aina iku ana ngendi Utsman bin Affan? Utsman bin Affan di mana? Grefa bala mongko madhep sapa Utsman hatta dakhala sehingga mlebu sapa Utsman zalikal qasra ing mengkono-mengkono rumah panggung. Lebu keluar lagi yang lain summa kharaja mongko nuli keluar atau metu sapa akhir wong kang meneh. Panada mongko undang-undang sapa akhir. Undang-undang ini aina iku ana ngendi Ali bin Abi Thalib Ali bin Abi Thalib mana? Oh ini masuk. Faqbala mongko madhep sapa Ali hatta dakhala sehingga mlebu sapa Ali zalikal qasra ing mengkono-mengkono omah panggung. Summa inna akhara mongko nuli temen sedene wong meneh iku kharaja metu sapa akhir. Panada mongko undang-undang sapa akhir. Lah iki Ali wis masuk. Iki ada lagi orang keluar memanggil. Panggilannya ngene. Aina iku ana ngendi Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz mana? Waduh, aku dipanggil iki. Iku ngimpi iku. Aku dipanggil. Akhirnya kola dawuh sapa rawi. Akhirnya kola dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz. Akhirnya Pak Kumtu mongko ngadeg sapa ingsun. Hatta dakhaltu saengga mlebu sapa ingsun dalikal qasra ing mengkono-mengkono omah panggung. Nah, akhirnya aku yang ngadeg berdiri masuk, mau dipanggil masuk ae. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz. Akhire fatafa'tu mongko lumaku sapa ingsun ila Rasulillah maring Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya aku berjalan menuju baginda Nabi. Wal qaum utai kaum iku haulahu ana kiwa tengene jeneng Nabi. Banyak kaum-kaum itu. Kanan kene jeneng Nabi. Pakul tu mongko matur mongko ngucap sapa ingsun.
baini ing dalam antaran ingsun wa baini nafsi lan ing dalam antarane awak ingsun. Aku ngomong dhewe, saya itu bicara pada diri sendiri. Iki aku lungguh nang ngendi ngono wae. Ayanae kono ngendi, ajak li sulungguh sapa ingsun. Bingung iki. Waduh, Sayyidina Abu Bakar di sana, Umar di sana, Sayyidina Utsman di sana, Sayyidina Ali. Aku duduk di mana ini? Ngomong-ngomong dhewe. Bingung. Biasanya wong lek teko keri bingung ae lungguh. Teko keri, lha sing teko dhisik wis wong dugdeng-dugdeng. Wis bingung ae lungguh nang ndi salah tingkah. Lho lungguh di mana nek diawasi terus ayo lungguh nang kono. Lha ngono to. Mula wong kuwi iki teko ki paling dhisik ki apik. Teko dhisik ora kesel ngono. Lah teko keri nyalami kesuwen. Kakean. Mboten. Dibiasakan datang itu duluan menak. Akhirnya fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun ila janbi abi maring sandinge bapak ingsun Umar bin Khattab rupane Umar bin Khattab. Karena Umar bin Abdul Aziz itu masih keturunane Sayyidina Umar bin Khattab. Mulai membahasakan, wah, akhirnya aku duduk di sebelah bapakku. Ngono, wah, kok naik. Ndang nggih. Kok kaya iki serba salah. Apa maneh tempate sebek ngono kebek ngono. Aduh lungguh nang ngendi. Ade panadhartu mengko ningali sapa ingsun. Fa idzan mengko nalike nadhartu Abu Bakrin ta Sayyiduna Abu Bakar iku ngan yaminin Nabi saking arah tengene jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar di kanane jeneng Nabi. Wa baina Abi Bakrin lan iku ing dalem antarane Abu Bakar rajulun utawi wong lanang. Lah di antarane Abu Bakar itu ada. Jadi antarane Abu Bakar dan antarane jeneng Nabi itu ada seseorang di situ. Jadi ibaratnya jeneng Nabi niku kula niki Abu Bakar di sana. Lah di antarane Abu Bakar dan jeneng Nabi niki itu ada seseorang, ada laki-laki, seorang laki-laki. Lah Umar bin Abdul Aziz ndak kenal iku sapa, kok duduke kok nang kono. Sapa iki? Loh Abu Bakar di sana. Lu sebelahnya Abu Bakar ini siapa ini? Kok dekat dengan jeneng Nabi? Fakul tumangka ngucap sapa ingsun. Man utawi sapa wong iku hadzal rajulu iki wong lanang alladzi kang baina Rasulillahi kang ing dalem antarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa baina Abi Bakrin kang ing dalem antaran Abu Bakar. Aku takon iku sapa iku? Seorang laki-laki yang ada di antarane jeneng Nabi dan Abu Bakar. Dari faqala mongko ngucap sapa Mas'ul yang ditanya. Hadza utawi iki rajul iku Isa bin Maryam, Nabi Isa bin Maryam. Itu Nabi Isa. Ngoten Nabi Isa. Ya Allah, mukone ini mimpine Umar bin Abdul Aziz jauh di apa ini? Zaman ini jauh setelah jeneng Nabi wafat, Sayyidina Abu Bakar wafat, Sayyidina Umar wafat, Sayyidina Utsman wafat, Sayyidina Ali wafat. Kok di situ kok? Antara jeneng Nabi di sini, rodok maju sini, jeneng Nabi rodok maju. Ini Sayyidina Abu Bakar di sini. Ada orang kok jajari gini ngoten. Jadi jeneng Nabi ini agak ke depan gini, Sayyidina Abu Bakar di sini. Di sini kok ternyata Sayyidina Isa bin Maryam. Padahal Nabi Isa itu belum mati. Itu isyarah. Nah, zaman delok engko nang kitab Dalailul Khairat yang di tengah itu ada Ar-Raudhah itu dijelaskan di situ. Nanti dijelaskan nanti Nabi Isa itu akan dimakamkan di situ.
Jadi makam Kanjeng Nabi di sini Abu Bakar, ini Nabi Isa ini di sini. Itu ada ruangan, ada tanah yang masih tersisa. Jadi ini Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Tadi kan ini ada jeda, seolah-olah ada satu tempat untuk satu pemakaman. Ya nanti Nabi Isa setelah turun ke bumi mengalahkan Dajjal dan Ya'juj Ma'juj, telah meninggal dunia, itu dimakamkan di situ. Itu di Dalailul Khairat ada itu. Tapi wis di ngerteni oleh Umar bin Abdul Aziz, kok Kanjeng Nabi terus Sayyidina Abu Bakar. Lho di sini sapa iki? Ternyata Nabi Isa bin Maryam. Nanti makamnya di situ. Sekarang belum ada. Sekarang di Ar-Raudhah itu hanya ada 3 makam. Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Nanti ada 4 di situ. Nanti setelah Nabi Isa tuh, kalau orang Nasrani namanya ada apa jenis libur, ada tanggal merah, apa peringatan kematian atau wafatnya Isa al-Masih. Kalau orang Muslim ya sama, ya hari libur, tapi bahasanya beda, kenaikan Isa al-Masih. Orang Muslim meyakini Nabi Isa ini belum mati, kenaikan Isa al-Masih. Kalau karena dalam Al-Quran yang disalib ini adalah Subbiha Musa, jadi orang yang serupa dengan Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Isanya diangkat ke langit, diganti dengan orang lain. Nabi Isa masih hidup. Nabi itu yang masih hidup itu Nabi Isa, Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Nabi Idris. Nabi Idris masuk surga sak jasate malah. Ya, hebat Mbah Idris. Mbah Idris hebat. Jangan teko nih Mbah Idris. Jenengan teng surga ngerokok nang mboten? Teko ngerokok apa ora? Kok sampai iso mlebu surga sak jasate. Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu sudah diketahui. Akhirnya pasami itu ya nah jenis Umar bin Abdul Aziz kan ya keheranan, ku sopo ada seorang laki-laki di situ, mungkin kok gak sopan, mungkin ngono, mungkin kok so diantara Kanjeng Nabi karo Sayyidina Abu Bakar dalam hati ini. Jadi jawab, iku Isa bin Maryam. Pasami itu mengkrungu sapa ingsun hatifan ing swara. Ya tifu kang nyuwara sapa hatib. Ada suara ngene suarane. Wa baini lan iku ing dalem antarane ingsun, wa bainahu lan ing dalem antarane Bismillahirrahmanirrahim. Wa baini lan iku ing dalem antarane ingsun wa bainahu lan antarane Kanjeng Nabi sadrun utawi aling-aling nurun nyatane cahaya. Hatib itu bersuara, antaraku dan Kanjeng Nabi itu ada satir penutup dari cahaya. Hatib ya suarane Nabi Isa. Kowe rasa khawatir, aku karo Kanjeng Nabi enek satir, enek penutup berupa cahaya. Mungkin Umar bin Abdul Aziz batin kok wani-wani nyedek Kanjeng Nabi, mungkin ngono, mungkin. Nanti dijawab oleh Nabi Isa lewat suara itu. Enggak usah khawatir. Di antara aku dan Kanjeng Nabi itu ada satir, penghalang berupa cahaya. Ya Umar bin Abdul Aziz, he Umar bin Abdul Aziz, tamassak cecekelono sapa sira bima kelawan barang anta kang utawi sira iku ngalih ngatasé wis terimalah apa-apa yang sudah menjadi bagianmu.
Ora sah iri memang bagianmu nang kono. Iki bagianku iki. Wasbut lan netepono sapa sira alama ing atase panggonan anta kang utahe sira iku ngale ing atase mah wis manggon lungguh nang kono wae. Lha memang bagianmu di situ. Jadi duduk saja di situ. Gitu. Itu suaranya Nabi Isa tapi hanya bentuk suara saja. Gitu. Ya Allah, ngoten niku. Wong iki lek wong hebat-hebat iki. Lek wong Jawa jarene orang hebat iki wong sing wis ngerti sak jeroning winara. Sudah tahu kejadian-kejadian sebelum kejadian. Itu wong sing hebat. Jadi sebelum kejadian ini dalam bentuk nyata, beliau sudah tahu, jauh sudah tahu. Baik itu lewat isyarat atau lewat khotir yang diterimanya. Nanti akan seperti ini. Nabi Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Wes kamu duduk di situ saja. Jadi sumaka annahu mongko nuli teman setuhune Hatif iku adina ngidini sapa Hatif limaring ingsun fil khuruji ing dalem metu. Jadi seolah-olah suara itu mengizinkan saya untuk keluar dari situ. Wis metu wae kowe. Keluar saja kamu. Akhirnya fakorojat tu mongko metu sapa ingsun minggalikal qasri sangke mengkono-mengkono pendopo. Akhirnya aku ya metu. Akhirnya faltafat tu mongko noleh sapa ingsun. Wis bubar. Akhirnya aku ya metu diisarawi disuruh keluar. Akhirnya keluar saya. Akhirnya faltafat tu mongko noleh sapa ingsun khalfi ing dalem mburi ingsun. Akhirnya kula noleh ke belakang. Ketika noleh Pak Izan mengko nalikane iltafatu ana utawi ingsun iku bin Utsmana bin Affana ketemu kelawan Utsman bin Affan wa Utsman kharijun kang metu ming dalikal qasri sangge mengkono-mengkono omah panggung pendopo. Lah ketika aku noleh ke belakang, ternyata Sayyidina Utsman di belakangku, beliau juga keluar. Yakulu dawuh sapa Utsman. Yakulu dawuh sapa Utsman, alhamdulillah alladzi nasharani. Alhamdulillah sakabehane puji lillahi kedune Allah alladzi dzat nasharani kang nulungi sapa alladzi ing ingsun. Alhamdulillah. Sayyidina Utsman keluar. Tapi yang keluar duluan Umar bin Abdul Aziz keluar duluan. Ketika noleh ke belakang, loh, Sayyidina Umar. Sayyidina keluar juga. Wa idzan lan nalikan iltafatu Ali bin Abi Thalib utawi Sayyidina Ali bin Abi Thalib di dairatin dalam kalangan iku kharaja metu sampa Ali ming zalikal qasri saking mengkono-mengkono pendopo atau omah panggung. Lho, Sayyidina Ali juga keluar Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Utsman disusul Sayyidina Ali. Wa Sayyidina Ali ku yaqulu dawuh sapa Sayyidina Ali, alhamdulillahilladzi ghafarani. Alhamdulillah sakabehane puji kulilahi kedune Allah alladzi dzat ghafara kang ngapura sapa alladzi limaring ingsun. Alhamdulillah dosa-dosaku diampuni oleh Allah. Sing tersisa di omah cungkup ini ya tinggal jeng Nabi Isa, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Itulah namanya Ar-Raudhah di Madinah, makamnya jeng Nabi. Lek Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali beda, enggak di situ. Jadi yang mendampingi menjeng Nabi di makamnya Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. Masih tersisa kira-kira satu pemakaman untuk disiapkan untuk pemakamannya Nabi Isa alaihis salam. Nabi Isa itu nanti di situ. Maka beliau sing ngubur ki sapa?
Sing nalkin sapa kok? Wis engko bae kuwi aja dipikir saiki. Loh, itu semua itu ada di kitab Dalailul Khairat, di situ ada nanti. Ini dibaca oleh Umar bin Abdul Aziz. Hanya mereka berdua lah memang yang diizini mendampingi Kanjeng Nabi. Padahal Sayyidina Umar itu dawuh, sejahat kayak apapun, seburuk kayak apapun seseorang, berilah dia kesempatan. Karena orang yang paling berhasrat membunuh Rasulullah sekarang berada di samping Rasulullah, yaitu Sayyidina Umar. Ubah dawuh beliau, sejahat apapun seseorang, berilah kesempatan. Umar ini orang jahat kayak apa? Orang nomor satu yang ingin membunuh Kanjeng Nabi, yang paling berhasrat membunuh Kanjeng Nabi, tapi akhirnya sekarang di samping Kanjeng Nabi. Ya Allah. Jadi menggambarkan Qasrun rumah cungkup, yaitu di Ar-Raudhah, di Masjid Madinah sana. Jadi kalau diberi kesempatan umroh ataupun haji, kalau di Madinah itu ya memperbanyak baca Dalailul Khairat. Jadi saya dulu di sana selama 4 hari ya, 3 hari di Madinah itu, ya saya hanya membaca Dalailul Khairat saja. Persis di depannya makamnya Kanjeng Nabi. Yang kabarnya kawan-kawan itu sebelum saya berangkat itu di sana itu nggak boleh lama-lama duduk, nanti dia nuluh polisi itu disuruh minggir, nggak boleh lama-lama. Katanya haram lama. Nyatane sak uwen-uwen ya nggak enek polisi sing nyedek iki senyuman teng baca dalail sak rangkunge ya nggak ada polisi yang deket, itu nggak ada. Apalagi sampai mengusir. Masya Allah. Yang saya baca adalah kitab Dalailul Khairat di sana. Enggak siang, enggak malam, setiap jam 2:30 malam itu atau jam 2 itu saya sudah berangkat. Yes. Pokoknya mau mepet makam Kanjeng Nabi, mau dalail. Wis enggak peduli. Nah, kalau di Makkah, di Masjidil Haram itu saya memperbanyak membaca Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an ini banyak yang diturunkan di Makkah. Selama 7 hari di Madinah itu saya khatam 7 hari. Khatam Al-Qur'an selama 7 hari ya khatam 7 kali. Khatam setiap hari khatam di Masjidil Haram. Ojo gitu lah, nanti selfie nggih ibadah. Lho umroh di sana ki ibadah. Ojo selfie apa live wes iki jenenge wis enggak umroh manis, wisata religi sana iki. Mungkin saya itu kalau keluar ke hotel, masuk ke hotel kalau mau ganti baju atau makan saja. Selebihnya enggak pernah ke hotel. Di masjid aja. Terus ada tidur ya bersandaran tiang masjid wis. Lho tiangi ya akeh kaya ngono mbane. Ratusan. Ya. Saya dikasih kabar itu carilah tiang jin. Endi tiang jin iku lek ora ketemu. Wis pokoke tasbih zikir. Yang delala itu di samping kanan kiri saya, dimanapun saya itu duduk, di kanan dan kiri saya pasti orang membawa tasbih, ya sama-sama zikir. Ya, ada kabar kawan-kawan habis haji habis ini, jangankan zikir, memegang tasbih saja nggak boleh, haram. Nah, iki sapa sing critake? Wah, aku dhewe iki nglakoni. Orang itu tinggal kebiasaan kita dari rumah itu kayak apa. Jadi
gambaran-gambaran itu sudah jelas. Wis HP dipateni wis baca, ora selfie ya. Lho, selfie travel ini kan untuk bisnis, kalau nggak di ngono nih ada ya nggak laku nanti. Ya, sudah bisnis masalah itu. Ya Allah, pun faqala Sa'id bin Abi Murwayah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Terima kasih, mudah-mudahan manfaat. Nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Men eneng iklan nih.